Castell Conwy 2. Mae Castell Conwy yn ymyl mynyddoedd Eryri yng Ngogledd Cymru. Yn 1287, mi gaeth y castell ei adeiladu gan y brenin Edward. Mi gaeth tref Conwy a wal y castell ei adeiladu hefyd. Roedd y wal yn mynd o gwmpas tref Conwy. Roedd Castell Conwy yn fendigedig, yn fawr ac yn gryf. Erbyn 1321, roedd Castell Conwy yn llanast. Roedd yr arfwisgoedd a'r arfain hen, ac roedd y castell angen gwaith mawr i drwsio'r problemau. Mi wnaeth y brenin Edward y Trydydd ail-adeiladu'r castell, ond erbyn 1390, roedd y castell yn llanast eto. Yn 1400, mi wnaeth Owain Glyndŵr ymosod ar y brenin Saesneg, ac mi wnaeth milwyr Glyndŵr gipio'r castell. Ond mi wnaeth milwyr y brenin gipio'r castell yn ôl yn gyflym. Yn 1455, roedd rhaid i'r brenin ail-adeiladu'r castell eto. Wedyn roedd y castell yn gryf iawn. Yn 1627, mi wnaeth y brenin werthu'r castell am £100. Baron Conwy oedd perchennog newydd y castell.